Mobiera Batuhan, a young teacher considering China as her second motherland, has been working to promote the Chinese language and culture to Turkey's youngsters as more and more students in Turkey seek opportunities for higher education in China. Batuhan, now living in the Turkish capital of Ankara, got a Chinese language and literature degree from a university in northwest China's ancient city of Xi'an, where she studied for over 4 years. Yaklaşık olarak 5 yıldır Çince eğitim veriyorum. Tabii ben sadece Çince ile kalmıyorum. Orada yaşadığım her şeyi öğretmeye çalışıyorum insanlara. Her şeyi alsınlar istiyorum. Bir Çinli ile karşı karşıya geldiğimiz zaman muhakkak ki onun beden dilini, ne konuşmaya çalıştığını, ne anlatmaya çalıştığını sadece konuşmak yeterli olmuyor. Her şekilde tanımasını sağlamaya çalışıyorum. As Turkey and China have beefed their cooperation in all fields during the past years, the people-to-people exchanges between the two sides have also been upgraded. Ben ekonomiye bağlıyorum. Öğrencilerin Türkiye'de çok fazla iş imkanı bulamadıkları zaman sadece İngilizcenin yeterli gelmediklerini fark ettiklerini düşünüyorum. Yanına ek bir dil katmaya istediklerinin farkına vardım. Bütün olarak bakabiliriz. Yani One of her best students, Ekin Pekson, who is majoring in law at a university in Ankara, aspires to become a lawyer specializing in trade and marine issues. The 19-year-old girl envisions being able to work in China after she graduates, where she can benefit from the diverse business opportunities that China is offering to foreigners. I started learning Western languages first because I was interested in going abroad and studying abroad or even working abroad. And then I realized that learning some Western language is just not enough because Chinese and Asian culture is a big effect on the world right now. So I started interested in Chinese culture, Asian culture. More than 100,000 Turkish students annually choose to study abroad in order to receive a better education. With greater opportunities offered by China, the trend is turning towards this nation. çünkü ben orayı özlüyorum. Benim ikinci vatanım orası. Tabii ki de tavsiye ediyorum. Gitmeleri, yani orası başka bir kültür. Orası oranın başka bir büyüsü var açıkçası.